Ami khan tu ward number etu 12 Upper Chandbari panchayat laga ase. To yate bi game khelise. Ekjon he jitibo, sob tu nejitibo, ekjon jitise. Niyom ase, tai khan, tai ke ami khan sabas dibole, tai ke ami khan encourage kuribole, aru age te ki kuribole ase, etu karne ami khan wish kuribole, ami khan jama hua ase. To eneka hoi kena ami on behalf of Upper Chandbari Panchayat, Ward 12, poila tu ami khan etu bar laga champion Shri Ahile Thiyo, ami khan notun councillor ke ekdam heartfelt congratulation on my behalf and on behalf of Upper Chandbari Panchayat tai ke janai ase. To dusra tu ase, ami khan councillor tu basise, tai keneka win kurise, koile tu tai nije bi janibo, aru ami khan bi dikhi ase. Game te tu kun bhal para khele, tai he champion hobo, tai he khelibole jana karone champion hoise. To etu bar laga champion tu tai ase. To expect kuri ase, tai laga championship loi kena ami khan ward ke, ami khan Upper Chandbari ke tu sob ke bi bhal keneka kurile bhal hobo, ki bhal ase, etu tai he nije lead kuribo, aru with the guidance of, of course, God Almighty. Without the blessing of God Almighty, we cannot do anything. To ami bhabana tu tai laga wisdom, matured wisdom loi kena sob ke eki logote age barai kena jabo, aru amar khan ward ke keneka kurile bhal hobo, etu tu with that very wisdom he will take us ahead. Aru ki kun jaga te ki ase, ki nai, tai tu etu tu sob jani kena ase. Tai khelia tu etu khali, etu par khali nohoi, poila bi khelise, 20 years piche te tai ami khan majote aru councillor hoi kena success hoi kena ahise. To tai laga etu experience laga kotha khan tu sob ani kena ami khan ke bhal kuribo koi kena bhabana ase. Aru once more ami on behalf of ami khan Upper Chandbari and on my own behalf, apuni ke besi besi congratulation kuri kena amar short speech iman te khatam kuribo. Thank you. Election is not a war, in fact. It is a competition. So that competition process is over. As an elderly citizen of this community, I would like to give some advice to our leader and also to our general public. The competition is over. Let us not take our opponent as our enemy. The competition is over and is no longer there. Rather, let us take them, the two opponent candidates and their supporters, as our sharpening stone. Together, we'll strive and do our best for the welfare of our colony. Secondly, the word selfishness, sir, should not be in your dictionary. That is our expectation and advice. Thirdly, we, the general public, also, we should not overburden our leader for our individual benefits. Rather, we'll all together contribute ourselves, wisdom, and even monetary, if necessary. We will contribute and do for the welfare of society. That is, from the bottom of my heart, and small advice to the general public, also to our esteemed leader. Thank you very much. Abi bi aji kobole mon tu, election tu jaise, ami khan aru ekta party hoise, ekta colony manu he hoise, ami laga mon te etu thaka, apni khan sob manu bi etu te thakibo biswas ase. Jodi kali porson time te election aha time te party alag alag kuri kene ami khan juta juti kurise. Etu time te jodi ami khan colony manu bura hobi, buri hobi, jawan hobi, swali hobi, jodi tinika time te ekjun ekjun ke mon biya kuri kene thakile, aji ami khan ekjun ekjun la maaf kuri dibi na. Tinika age senior leaders khan koa nishina election tu jaise, ami khan aji aru ekta ho kene colony manu tu colony manu, etu para ekjun ke morom kuri kene, ekjun ke maaf kuri kene ami khan eki logote ekta mon hobo lage, ekta party nishina. Kali alag thakile bi aji ekta etu mon te thakibi koi kene ami bar bar etu apni khan ke janai di ase. Aji tinika kuri kene ami khan colony manu Isor laga blessing aru colony laga blessing para ami khan tinjon laga bitor te ami ke uthai dia karne ami apni khan sob manu ke apni khan ke bishi thanks ase koi kene etu bi apni khan ke janai dise. Aru government phene para ami khan ki modot ahibo, ami khan eki logote mili kene ami khan colony karne bhal kam kuribo lage koi kene ami aji bi apni khan ke etu aru share kuri ase. Porsu din te ami laga kick off program te ami khan common platform te kotha koa nishina ami laga words tu aji etu bi apni khan ke koa ase. Mili kene ami khan kam kuribo. Ami ke elect kurise koi kene ami ekla para napare. Bura buri, jawan swali, ami khan sob mili kene ekta mon kuri kene government phene aha laga tu khushi pai kene ami khan la colony tu dusra manu laga nohoi, ami khan laga he ase. Etu para ami khan sob manu ekta hoi kene ami khan kam kuribo lage. Ami khan la colony ekta bhal colony hobo lage, ekta model colony kuribo lage koi kene ami apni khan ke aji etu share kuri dise de. And once again, I'm very happy with this program organized by the Upper Chandmari Panchayat. So may God bless you all. Thank you. Beat post thakise. Etu somewhat 10, 15 years age te. Kintu etu beat post keneka hoi kena harai jaise, etu kobo, etu bi apuni etu karone bi olop bhabi kena etu bi ani dibole kosis kuribo neki koi kena apuni ke janai di ase. Thirdly, ami khan dikhi ase, neighboring colony te public health center ase, kintu ami khan yate Chandmari laga nai. Etu karone moi laga side para through this platform moi apuni ke request kuri ase. Enika aru bishi thakibo hola, etu bi etu charta toh. Kile etu karone toh ami khan government laga sanction bi nalagibo. Electricity toh department lote, department concern. PHE bi etu department concern ase. Etu nishina ami khan etu beat post Etu khan sob department concern ase. To apni side para jodi parise, parise la nohoi kena apni paribo, etu jaldi para jaldi kuri dile apni khan sob colony karne bhal hobo koi kena. Ami laga naam ase Aheli Theyo, representing ward number 12, Upper Chandmari, Kohima. Ami koa election tu war nohoi koa tu. Manu election time te jucha juchi kuri ja, ekjun jun ke mon biya kuri di kene, etu mon te bhabana hoi jai kene, piche election khotom hoi jaile bi, ekjun jun ke mon khushi napa, eneka thaki jai. Etu karne election over hoise, ami khan bi political election laga khotom hoa hisab te, ekjun jun ke jodi mon biya kuri dia, biya kotha kuri kena thaki dia, eneka hoile bi ekjun jun ke maaf kuribo lage, aru mon milap kuri kene ekta colony manu he ase, aru khushi pai kene ami khan colony karne ami khan mili kene bhal kam kuribo lage. Etu ami etu hisab para election is not a war koa tu jaise, ami khan etia mon milap hoi kene ekta hobo lage etu koa ase. Ami bishi khushi ase, ami la colony tineka koa bi. Kintu ami yate Upper Chandmari Panchayat, ami Panchayat Chairman bi 2015 to 18 te kuri kena ahise. Ami paria to colony para ami ke biswas kuri kena ami ke select kuri kena ami ke chairman kuri kena aha. Ami bhal kam kuriya, ami colony manu khan ke ami tahan, ami la bhabana te ami bi khushi kam kuri thaki niki, bhal kam etu bi kuri kene dibole para karne amar colony manu bi kunba manu tineka bi ami ke khushi pala bi koa ase niki, ami etu bi aru huni kene khushi aru ami la opor te bi etu bhabana ahi de. Tineka ahi kene ami la second time ami etu panchayat chairman aru kuri kene ahi thaki kene etu election declare kuria para ami etu resign kuri kene ami etu ULB election te contest kuri thaka laga phase ase. Ami la colony te kuribole laga tu bishi ase. Ami koa nisna as a chairman ami kurina aha colony la needs aru desire khan ami la colony manu kuribole ami nijor chairman kurina aha ami dikhi kena ase. Kintu ami etu age kuribo, etu piche kuribo, ami etu etia commitment dibole napare. Ki karne? Ki karne etu koa nohole koa tu ami khan etia etu kuribo, utu kuribo koi thakile kuribo naparile tu ami etu colony laga ami la commitment dia ami kuribo koa la tu napunchile ami etu piche te ami la colony manu logote sorom khai jabo. Etu karne ami koa nisna colony laga tu kuribole bishi ase. Government side phene para, municipal side phene para kuribole development laga rasta aha, etu he logine, aha laga tu logine, etu age kuribo, etu piche kuribo, etu ami aru ami la colony manu, ami khan sob mon milap kuri kene age piche kuribole laga tu decision lobo koi kene ami apni khan ke janai di ase de. Ami la supporters khan bi, they are very happy. Aru mon milap kuri kene party tu na ho kene ami khan ekta ho kene he sir, ami khan eku lote colony laga tu kuribo lage de, apuni koa nisna koi kene tai khan ami ke etu bi jur para ami ke voice kura tu ami bishi khushi pai kene ase de.